Herkese merhabalar, Atmosfer Türkiye hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videomuzda sizlerle 2023-2024 kışın nasıl geçeceğinden bahsedeceğiz. Bu kış tahmini serimizin ilk bölümü. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız diğer bölümleri hızlıca sizlerle buluşturacağımıza söz veriyoruz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle mevsimlik tahminlerimizde sıkça kullandığımız ve aslında sizlerin en iyi anlayabileceği modellerden biri mevsimsel anomalilere bakarak başlayalım. İlk olarak sıcaklık anomalilerine bakalım. Kasım ayı ile başladık. Modelde Kasım ayı süresince ülkemizin ve Balkanların normallerin üstüne sıcaklık yaşayacağını görüyoruz. Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs'ta normallerin biraz üzerinde sıcaklıklar görüleceğinden bahsedebiliriz. Sırada Aralık ayı var. Bir önceki görüntüye göre normallerin biraz daha üstüne sıcaklıkla karşılaşacağımızı görüyoruz. Bunun haricinde Kuzey Kıbrıs ve Azerbaycan'da normallerin biraz üstünde sıcaklık görüleceğini ekleyelim. Şimdi ise Ocak ayına bakalım. Ülkemizin yine normaller üstüne sıcaklıkla karşı karşıya olduğunu belirtebiliriz. Kuzey Kıbrıs ve Azerbaycan için durum önceki modellerimizdeki gibi normallerin üzerinde. Sıcaklık anomalilerini inceledik. Kısaca özetlersek normallerin üzerinde sıcaklıklarla karşılaşmamız pek muhtemel görünüyor. Sırada ise en önemli koşullardan biri olan yağışa bakalım. Tekrardan Kasım ayına geldik. Karadeniz bölgemizin tamamında, Doğu ve Güneydoğu kesimlerimizde ve kısmen Akdeniz civarlarında yağışlar normallerin üstünde. Geriye kalan bölgelerimizde ise normallere yakın yağış beklendiğini belirtelim. Kuzey Kıbrıs ve Azerbaycan için normallerin üzerinde yağış görüleceğini görüyoruz. Aralık ayına baktığımızda ise ülkemizin güneyli ve kuzeyli kesimlerinde normallerin üzerinde bir yağış beklentisi olduğunu görüyoruz. Kuzey Kıbrıs için normallerin biraz üzerinde yağış beklentisi bulunurken Azerbaycan için normaller civarında yağış beklendiğini belirtelim. Ocak ayına baktığımızda ise tüm yurdumuzda ve Kuzey Kıbrıs'ta normallerin üzeri yağış beklentisi olduğunu görüyoruz. Marmara, Ege, Batı Karadeniz ve Akdeniz bölgelerimiz için de normallerin daha üstünde yağış beklentisi görüyoruz. Azerbaycan için normallere yakın bir çıktı göründüğünü söyleyelim. Anomalileri inceledik. İşin en basit kısmını tamamladık. Sırada ülkemizdeki kış koşullarını etkileyen durumlara bakacağız. İlk sırada QBO, yani bir diğer adıyla Singapur rüzgarlarının durumuna bakalım. QBO endeksini kısaca anlatalım. Doğu-batı yönlü salınımlar QBO, ekvatorun üstündeki rüzgarlarda görülen düzenli bir değişimdir. Stratosferdeki güçlü rüzgarlar gezegenin etrafında bir kuşak halinde hareket eder ve yaklaşık her 14 ayda bir bu rüzgarlar tamamen yön değiştirir. Bu da ekvatorun üstündeki rüzgarların her yıl batıdan doğuya doğru değiştiği anlamına geliyor. Negatif değerler doğu rüzgarlarının yaygın olduğu anlamına gelmekte, ülkemiz için en iyisi. Pozitif değerler ise batı rüzgarlarının yaygın olduğunu gösterir. Peki bu kış mevsiminde QBO, yani Singapur rüzgarları hangi yönlü olacak? Tahmin artı analiz modelinde geçen sene yaşadığımız kış sezonu boyunca pozitif batı QBO görüyoruz. Geçen sene yaşadığımız kış mevsimini hatırlatarak sizleri üzmek istemiyoruz. Tahmine bakarsak bu seneki kış sezonunda negatif doğu yönlü QBO görüyoruz. Bu da bu kış sezonunda sıkça karlı sistem alabileceğimizi gösteriyor. Kısaca özetlersek QBO negatif doğu yönlü olduğunda daha zayıf bir jet akımı, ani stratosferik ısınma olayları ve ABD, Kanada, Avrupa ve ülkemizde daha soğuk kışlar yaşanma ihtimali artar. QBO pozitif batı olduğunda daha güçlü bir jet akımı ve daha güçlü bir polar vortex olasılığı artar. Bu da daha ılıman bir kış anlamına gelir. Çünkü daha soğuk hava kutup bölgelerinde kilitlenir ve güçlü sirkülasyondan çıkmakta zorlanır. Bu sene beklediğimiz kış sezonunda QBO'nun negatif doğu yönlü olacağını belirtmiş olalım. Şimdi ise El Niño olayından bahsedelim. Basitçe açıklamak gerekirse El Niño, tropikal Pasifik okyanusundaki sıcak pozitif okyanus anomalilerine verilen isimdir. Belirli koşullar altında oluşur ve hava durumunu mevsimsel ölçekte küresel olarak değiştirebilir. Görüntüden gördüğünüz gibi Enso bölgesinde şu an El Niño'nun hakim olduğunu görüyoruz. El Niño hadisesinin geçerli olduğu senelerde deniz suyu sıcaklığı normallerin üzerinde seyreder. La Niña hadisesinde ise deniz suyu sıcaklığı normallerin altında seyreder. La Niña hadisesi yaşanan yıllar genellikle Batı ve Karadeniz kesimimize yararken El Niño yaşanan yıllar iç ve doğu kesimlerimize yarar. Ama unutmayın ki bu hadiseler ülkemizi dolaylı yollardan etkiler. Her zaman yaşanan mevsimlerimizde El Niño, La Niña olayları arasında korelasyon görülmeyebilir. Sizlerle mevsimsel anomalileri ve ülkemizdeki kış koşullarını etkileyebilecek faktörleri inceledik. Bir diğer bölümümüzde Şubat ve Mart aylarından da bahsedeceğiz. Ama kısaca özetlemek gerekirse tahminler ülkemizin normallerin biraz üstünde sıcaklıklar yaşayacağını ve yağışlarının normallerin üstünde olacağını gösteriyor. Bizim tahminimiz ise bu kış sezonu iç kesimlerimizde güzel kar yağışları görülebileceği, fakat batı ve denize kıyısı olan kesimlerimizde, örneğin Marmara, deniz efekti kar hadisesinin dışında gelebilecek siklonik kar yağışlı sistemlerin sıkça görülemeyeceği yönünde.
Sonuç olarak tahminler neticesinde iç kesimlerimizde güzel kar yağışlı ama bol sıcaklık takipli, batılı ve kıyı kesimlerimizde ise normallerde ve deniz efekti kar hadisesinin sıkça yaşanabileceği bir kış yaşanacağını öngörüyoruz. Bitiş kısmına geçmeden önce sizlerin 2024 kışı ile alakalı tahminlerinizi videomuza eklemek istiyoruz. Her ay Instagram hesabımızdan bu soruyu soracağız ve diğer bölümlerimizde yine sizin tahminlerinizi aktaracağız. İbrahim, namı değer Hava Grup TV, yağışın bol olduğu bir kış, nerelere yaramış olur, kış sonrası göreceğiz demiş. Uzun süredir bizi takip eden bir dostumuz, kış bol yağmurlu, ekstrem olayların olduğu, şiddetli kar yağışının olacağı bir mevsim olacak demiş. Enes, 2023 kışından daha soğuk, 2022 kışından daha fazla yağışlı olur, bu kış boş geçmez demiş. Mert, kıyılar ılık, yüksekler çok çetin geçer demiş. Ve buraya ekleyemediğimiz takipçilerimizin tahminlerini bir sonraki bölümde okuyacağım. Videomuzu seyrettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolarımızın erkenden haberdar olursunuz. Sonraki kış tahmini bölümü ve soğuk sıcak sistem haberini verdiğimiz videolarımıza dek sağlıcakla kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.